Bir iki bir. İşleyme. Sö. Bir iki. Gittik. Amelia. Men sana hazır bir neçe soru bereyim. Alarga jiddiy etib javob bera kerak, bo'ladimi? Yo'q. Nihalaring bor, Venera? Mana. Venera o'zg'anotda qozondan 50 ming tonna qor olib chiqqanlar, deymi? Tag'in birozgina qorgan. Shu qorni nishatirga. Kerakga ilmashina bilan. Kimlar kirarga tegishadi? Они или неуставный помощник. Mana. Fasixovlar oilasi kirarga tegishimi? Ana mashinalarga narsa beramiz? Keraklar. Keraklar beramiz. Sen narsa yaratasan, Halil? Saat, saati. Tag'in narsa yaratasan, biz seni anladık, bütünümüz de anladık. И всё. И всё. Rossiyada rishvatchilik tomir jaygan. Onun bilan nishig yetib kurashirga. Ham umuman kurashirga kerakmi onun bilan? Benim fikrim kurashirga kerakmi. Chunki nashar ish. Chunki noshar ish. Rishvatchilik bilan kurashuv noshar ish. Voy bit. Kurashmagasiz rishvatchilik bilan. Ana shu o'ylaysiz siz Tataristonda rishvatchilik bormi? Bordir. Bordir. Mana shuni bilan kurashirga kerakmi bizga yo'qmi? Yo'q. Yo'q, kerakmi. Rishvatchilik qolsin, nima? Sen de shulay o'ylaysizmi? Rishvatchilik bilan kurashirga kerakmi? Bolalar aytsa, xoq ayta. Chunki kurashib bir nida baribir kelib chiqmaydi. Shulay bit. Mana bu kim ekan bu? Bu potlaytırız. Bu kim ekan bu? Bu Burati. Буратино. Молодец. İsmini bilmiyorsun. Yok. Familiyasını da bilmiyorsun. Ağzı potlatırız. Bu kim bu? Человек, который ничего не знает. Человек, который ничего не знает? И он сам вот так делает. Как его зовут? Бельмем. Ничего bilirsin. Бельмем. Tatar mı bu, Rus mu? Татар. Tatar. Kim isimli kişi bu Tatar bulsa? Альберт Эйнштейн. Альберт Эйнштейн, который ничего не знает. Kilayeva yerleşken bir. Kile yova yerleşken bir qor. Kim ekan bu? Kim deb o'ylaysan? Jershi, nasaga ola olsa mashina bilan chiqqan? Машинада yorata. Машинада yerga. Mashinada yeriga yer tatirgan Jershi. Kim bu? Bilasizmi sen mana? Jershi mi bu? Bu avtomobillerde yürüyüşü kişi mi? Bu который чинит машиналарni. Bu avtomexanik değil mi? Bu avtomexanik. Bu Tataristan'ın at kazangan avtomexaniki. Şulay mı? Bu popüler Jershi mi senin şey yok mu? Benim şey yok. Popüler değil. Popülerliği yok değil mi? Zuruska kim bulasın Halil? Bu пожарник. Пожарник bulasın. Стоматолог. Стоматолог? Neresi стоматолог? Детский стоматолог. Balalar стоматолог değil mi? Потому что детский стоматолог көп ақша эшлей ме? Yok, потому что у ауыртмый. Мен анда болдым, вообще ауыртмады ол. Тагын кім bulasın? И я была тойка, кылган тойка. Кылган тойка была. Кылган тойка. Кылган тойка. Кылган тойка. Bize kichkina reklama pauza. Кылган тойка. Eti yenileriz kim bo'lib ishli? Mening maniyim asli Qaysi motorroq jirli? Etimi, animi? eti eni. Ikkisida motor jirli.
Акча эшләр алар җырлап? Әйе. Алып кайталармы өйгә? Әйе. Күп кайталармы? Күп. Ни кадәр? Әйбәт. Әйбәт. Күпме? Күрсәтә аласызмы, күпме? Тойка. Кыран. Тойка. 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 Французча беләсеңме син? Халил? Я тойка. Французча беләсең дип чамалыйм мин бу сүзләрдән соң сине. Синең акча бармы әле үзеңдә? Бар. Күпме? Әтинеке дә шул кадәр, синеке дә шул кадәр, име? Кызлар, сезнең телефоннарыгыз бармы? Минем бар. Синеке бармы? Минем Уйынчык. Әтинеке булган ие, һәм искәрәбәттә инде. Эшләми хәзер Зифага. Зифага. Әтинең бөтен искере беткән әйберен Зифага бирәбез, име? Тагын берәр стишок беләсеңме? Берәр шигырь беләсеңме? беләм. Кем турында? Әти. Әти турында. Әйдәле, сөйләп кара әле. Шыршы, biz seni sığınıp gittik yıl boyu. Sen tağın damatırrak bizden gelsin bu yola. Ой, молодец. Менә Ильясовлар гаиләсендә әти шыршы ролен үти. Яңа ел сыйган, име? Шулаймы? Киләсеңме тагын минем? Киләсеңме? Кайчан киләсең? İttiri. Иртәгә киләсең. Иртәгә көтеп калам сине. Баскара әниң янына бар. Пока.